Malawi Brief. Pamene nkhani ya Vice President Dr Jane Ansah komanso a President a dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ili mkamwamkamwa mwa anthu, Comrade Ntanyiwa walankhulapo kapena kuti wayikirapo mlomo pa nkhaniyi. Tatiyeni timve kuti maganizo ake pa nkhaniyi akuti bwanji. Mwaswera bwanji Amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Programu yathu ija timaitcha Nkhanga Zaona. Nkhanga Zaona za lero tikhala tili ku Nkhata Bay kumene kwachitika nkhani yonyasa kwambiri. Ku Nkhata Bay ku polisi kwachitika nkhani yonyasa, ndipo tikufuna tipemphe amabungwe kuti alowererepo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Muli bwanji olemekezeka a Vice President Mai Jane Ansah komanso mai Bambo Enoki Chihana, wherever you are? This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo Radio Station. I, Justice Annabel Mtalimanja, I declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika as the president-elect of and Justice Dr. Jane Mayemu Ansah AC retired as the president and vice president-elect of the Republic of Malawi following the September 25 presidential general election. May God bless Malawi. Thank you all for your attention. Amalawi nonse, mwamva mmene mai Mtalimanja mmene amayankhula kutiuza mmene amalengeza kunena kuti anthu amene Amalawi tasankha kuti atitumikire ndi Peter Mutharika komanso Jane Ansah. Sanatchulepo mayina azitsogoleri ena, atchula mayina awiri, Peter Mutharika ndi Jane Ansah. Komano chifukwa cha mgwirizano umene unalipo pakati pa chipani chija cha DPP ndi chipani chija cha Aford, chinakomera a president kusankha a Enoch Chihana kuti akhalenso wachiwiri wina kwa iwowo. Choncho ndizomvetsa chisoni kuti anthu ena tisalemekeze chinthu chimene a Peter Mutharika anachipanga ndi chipani cha Aford, komanso Amalawi, kuti anthu tisalemekeze chimene Amalawi anavotera ndi chinthu cholakwika. Ndikufuna ndiyankhule ichi. Nditayankhula kunena kuti a vice president a dziko Mai Jane Ansah akupangiridwa nkhaza, sakuonedwa ngati vice president wa dziko, ndinatukwanidwa, ndipo Amalawi ndinu mboni. Kunatuluka ma audio a Phiri awiri, Jonathan Phiri wa ku Blantyre, ndiye panali Phirinso wina wa ku Mulanje. Onsewo anatulusa ma audio awo kunena kuti ineyo Ntanyiwa ndapasidwa ndalama ndi anthu ena aku MCP kuti ndigwese chipani cha DPP. Ndiye ndimafuna ndiafunse anthu awiri amenewa kunena kuti afumu inkosi gogo Inkosi Mtwalo yapasidwanso ndalama kuti igwese chipani cha DPP? Nanga aja a Times Radio komanso a Zodiak, a UDF? A UTM nawonso apasidwa ndalama kuchoka ku MCP kuti agwese DPP. Nditayankhula pa Limpopo FM, anthu amaona ngati zaboza. Komanso nthawi zambiri ndikamanena zinthu, anthu amaziona ngati zaboza chifukwa nkhanizo sizinatuluke. Kafufuzidwe ka nkhani kamakhala kosiyana. Inu ndi ine ndife osiyana. Inu ndinu, ine ndi ine. Ndikamabwera kuzanena nkhani, imakhala kuti nkhaniyo yachitika, koma kunjaku sizinafike. Nde ife ntchito yathu ndikubweretsa zinthu zimene zikuchitika mkati, zimene zikanathera konko kuti Amalawi musaziziwe. Ife timafuna tibwere poyera kuti aliyense adziwe kunena kuti kodi kunjaku chikuchitika ndi chani? Kodi Amalawi kunjaku kuli bwino kapena sikuli bwino? Nde ndi ntchito ya ife a Limpopo, timafuna tibwere poyera ndikuti anthu adziwe chimene chikuchitika. Inkosi Gogo Mtwalo analankhula kumaliro kudandaula za khalidwe lomwe likuchitika, zimene akuchita a DPP, ndipo ma newspaper alemba ndi kulankhulapo za nkhani imeneyi. A UTM komanso a UDF adandaulanso nkhani imeneyi yokhuzana ndi Jane Ansah komanso Enoch Chihana. Kodi azisogoleri a DPP, are you aware? Azisogoleri a DPP, are you aware kuti 2030 anzanunso akufuna atalamuliranso dzikoli? Ndimabwerezabwereza kunena kuti kodi mukufuna Peter Mutharika akamapita kokapuma atenge chipanichi akakhale nacho kumangochi, azikapuma nacho kumangochi? Tikudziwa kuti pali anthu ena simungadandaule, ndinu machenji golo onena kuti chipanichi chabwera, mmanena kuti ine ndifuna ndigwire ntchito ndi boma. Ndani samafuna kugwira ntchito ndi boma? Olo ifeyo ainaka Amalawi timafunanso kuti tigwire ntchito ndi boma. Ndiye pasazapezekenso nduna, pasazapezeke kandi ndani, MP kandi kansala, kunena kuti ine ndatuluka, ndifuna ndigwire ntchito ndi boma. Mmene mmaziyamba zinthuzi kuti mufuna muime ngati independent, simmadziwa kuti kuzakhala boma? Ndiye kuli bwino muzichokeratu ku independent ko, kukaloweratu ku chipani nthawi yake isanakwane, koma osati muzitiuza zonoti a ine ndachoka ku chipani changa, ndikupita kukagwira ntchito ndi boma. Tonse Amalawi timagwira ntchito ndi boma, ndipo ndi chikhumbo chathu tonse kuti tizigwiranso ntchito ndi boma. Ndimafuna ndinene izi: mukuyenera kukhala pansi, mukonze mavuto omwe ayambika, chifukwa makampu omwe mwakhazikisa sakupindulira Amalawi. Makampu amene mwakhazikisa Amalawi satipindulira. Ndipo zomwe dziko likusowa kwa inu a DPP sichimanga chokha ayi. Inde, chakudya ndi moyo. Nanga nchifukwa bwa chanji inuyo mukumafuna kukhala ndi ndalama zochuluka? Mukukhala ndi chimangacho, mukukhala ndi chokudyacho, komanso pamwamba pake mukufunanso mukhalenso ndi ndalama. Chimodzimodzi mphawi wa kumuzi akakhala ndi chimanga, akufunanso akhalenso naye ndi ndalama, ali ndi zosowa zake. Ndipo ndimati ndizuzule zomwe zachitika kumaliro. Kunali Jane Ansah, kunali komwekonso a Chihana, koma ndi zodabwisa kunena kuti amene anayimiririra kumwambo wa maliro umenewu m'malo mwa president anali a Jappie Mhango. Sindikudziwa kunena kuti ndi protocol ya mtundu wanji imene kusatidwa. Kodi zinali za chipani, zimakhuzana a chipani, poti a Jappie Mhango ndi president wa ku chipani chigawo chakumwera? Tikuyenereka kuti tikonze. Tikonze mavuto amenewa. Nchifukwa chake antwalo anayankhula pompo, sanadikirire kuti akayankhule ali ku nyumba, koma anayankhula pompo. Tikumva kuti mukunamizana kuti 2030, 2030 a Mwanamveka azakhale president, a Jappie Mhango akhale a vice president. Tiyeni tisathamangire zimenezi, makosana, makosana, tiyeni tisathamangire zimenezi. Olemekezeka a Mwanamveka, Amalawi dziko lonse, pafupifupi ku Africa, mukulemekezedwa kunena kuti mukugwira ntchito yotamandika kwambiri. Musazithamangire izi. Peter Mutharika ali ku nyumba kwake, anthu anamuyendera: "Bwana, tikufuna inuyo muyimirirenso, mutichose pa mavuto amene tili nawo. Tikufunanso anthu azabwere ku nyumba kwanu, a Mwanamveka, kunena kuti tikukufunani kuti mukhale president, muyimirire upresident ku DPP. Muzasankha nokha vice president chipani cha DPP chikazakuvoterani ku convention, koma nthawi yake sino, mwalawirira." Ndimati ndikupempheni, olemekezeka a Mwanamveka, kuyankhulatu mwachikondi, kuyankhula mwachikondi, olemekezeka a Mwanamveka, ndimafuna ndikupempheni. Dziko likukudalirani, chipani chikukudalirani, koma mwafulumiza. A Jappie Mhango, tadekhani, tadekhani. Mulungu ndi amene amasankha kuti awa akhale mtsogoleri athu, uyu akhale mtsogoleri athu. Mwalawirira, a Jappie Mhango. Nde ndikumvanso ku camp ina kuli amayimbirizi kumene konso nawo akufuna kuti azayime ndi mwana wawo. Nde ndikuti, mayimbirizi, mukugwira ntchito yotamandika, mukugwira ntchito yotamandika. Tafasani. Mukafasa maso ankhono, mwaona Amalawi azakusankhani akazakufunani. Tisazikakamize kukazika pamalo pamene sitingathe kukhalapo. Ili ndi pempho langa, azisogolere nonse aku DPP. Ndipo ndimafunanso ndipemphe kunena kuti ndikumva zonena kuti kulilongwe, vice president wa kulilongwe Agangata akupangiridwanso maupo kuti khoti libwere ndi kugamula kunena kuti dera lawo kukhalenso chisankho. Cholinga kumeneko akuti Zulu, Honorable Zulu amene analuza, apangiridwe kampeni, awine, Gangata akhazikitswe pansi. Ndimafuna ndiyankhule izi, atsogoleri aku DPP, m'malo mwa Gangata, m'malo mwa Mai Jane Ansah, m'malo mwa Akamlepo Kaluwa, not Akamlepo Kaluwa, sorry, m'malo mwa a Enoch Chihana, ndikufuna ineyo ndapepesere ngati analakwira chipani cha DPP. Kuyambira lero tachitani recognize anthuwa. Gangata anamenya ntchito Central Region, ndani asakudziwa ku Malawi? Gangata anagwira ntchito yotamandika kwambiri Central Region. Tisafike pompanga chipongwe chimenecho kuti mpakana atheretu pandale. Tikatero tikuona tsogolo lathu la chipani cha DPP Central Region kuti chizakhala chotani. Ndikufuna ndikupempheni mwaulemu, azisogoleri aku DPP mosogozedwa ndi President Arthur Peter Mutharika, Amalawi anakukhulupirirani, Amalawi anakukondani. Konzani nyumba yanu, it's not too late. Konzani nyumba yanu, it's not too late. Anthu amalakwisa, koma anthu amabwera ndikukhululukana, ndikukhululukirana. Malamulo a dziko lathu la Malawi, poti anthu amatha kuasintha usiku, koma malamulo a dziko lathu la Malawi amanena zonena kuti ngati pali chovuta china chake kwa president wa dziko, Vice president ndi amene ayenereka kukhala president wa dzikolo. Ndipo si malamulo aku Malawi ekha, lamulo limeneli lili mu SADC, angakhalenso m'mayiko akunja. Ndiye ndaona pa social media pakutulutsa chikalata chonena kuti Jane Ansah akuchita resign. Ndimafuna ndikudzudzuleni a Mike Tembo, a Mike Tembo amene inuyo ndi mmodzi mwa anyamata a Mwanamveka, siyani kulemba zoterozo, musayipisire mbiri a Mwanamveka. Ife tikukuziwani, mmayenda ndi a Mwanamveka, ndi zisakhale ngati kuti akukutumani ndi a Mwanamvekawo pamene inuyo mukupanga nokha zimenezo. Ndiye uthenga uso upite kwa a Mwanamveka. Ngati simukuziwa, ngati mukuziwa it's fine, koma ngati simukudziwa, anyamata anu sakuchita bwino. Mmodzi mwa iwo ndi Mike Tembo. Tafufuza, tili ndi umboni. Mike Tembo analemba chikalata ndikupanga zake ndikuyika zidindo, forgery. Mulandu usoti umenewo, mulandu kwa pali chidindo, pali chidindo. A President APM, pamene papa mpayang'anisise. Malawi siwoseweresa iyayi. Mike Tembo ndi amene analemba zimene zija. Nde mutifunsire Mike Temboyi, chidindo anayika chimene chija cha maofesi ya president anachitenga kuti? Chidindo chayikidwa pa stamp, stamp imeneyi anaitenga kuti Mike Tembo? Timapanga research ife, ndife a Limpopo FM. There is no secret under the sun. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Section 84 subsection 4 imati chani? Mulowe m'buku la malamulo. This is Comrade Ntanyiwa. Ndithamangire ku Nkhata Bay pano, dziko likuyenda bwino choncho. Amalawi, chigawo chakumadzulo kuno ndithamangire kuja tikuti ku Nkhata Bay, ku Nkhata Bay kumene kundithamangire ku Nkhata Bay ku police station kumeneku kuli wa polisi wina amene tikuti dzina lawo ndi Mwalwali, amene ndi station officer wa ku Nkhata Bay. Wa polisi ameneyi banja lake linasokonekera, ndi chifukwa cha kusokonekera kwa banja lake wakhala akulemba asikana ntchito kukagwira ntchito ku nyumba kwake. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti asikana okwana 10 akhala akuithawa ntchito chifukwa cha khalidwe loyipa la wapolisi ameneyi. Tikunena pano, masiku apitawo anapezeka atamugwiririra mwana, kukakamiza kumugwirira mwana, ndipo kameneka sikuti kanali koyamba, kanali kachiwiri, kachitatu kumkakamiza mwana kuti agone naye. Ndipo tsiku lina mwana ameneyi anakagona m'munda wa chinangwa, ndipo tsiku lina mwanayi ataona kuti zinthu zafika povuta, anathamangira kwa nyumba zina zimene anayandikana nazo ndikuti akapemphe thandizo la malo ogona. Choncho ndikufuna ndipemphe a Luhanga, tikufuna nkhani isaponderezedwe. Tamva kale kunena kuti kunaperekedwa ndalama kuti nkhani zimenezi ziponderezedwe, koma pano zafika ku Limpopo, kulibenso kupondereza. Kumeneku ku Nkhata Bay kuli mabungwe oyang'ana za maufulu. Ndikufuna ndipemphenso mabungwe amenewa, nkhani imeneyi ilondolezeni. Tikufuna tidziwe mapeto a nkhani imeneyi. Kukhala atsogoleri chisakhalenso chipsinjo kwa ana achitsikana. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Masiku apitawa ku Mchinji kunagwidwa matraki a chimanga atatu, almost 90 metric tons. Chimanga chimenechi chinagwidwa, amafuna azithawisira, athawire nacho ku Zambia. Ndipo tinaona, ndiponso tinaona achisala atapita kumeneko. Amalawi, ndati ndikuwuzeni kumene kwathera nkhani imene ija. A Magistrate Godfrey Nyirenda nkhani ija ayigamula, akunena kuti anthu aja sanalolakwa kutenga chimanga chija kumapita nacho ku Zambia. Akuti aliyense ali ndi ufulu wotenga katundu mdziko la Malawi ndikumapita. Kumapita nawo mu dziko lina popanda chilolezo, chifukwa katunduyo ndi wake. Izi agamula ndi Magistrate Godfrey Nyirenda. Tikamanena zonena kuti kumakhoti kwathu sikuli bwino, zina mwa izo ndi zimenezi. Choncho achisale, ngati simadziwa, mulandu unalowa mkhoti. A Magistrate a Godfrey Nyirenda akuti Amalawi muli ndi ufulu wotenga katundu mdziko mwathu kumapita naye kwina kulikonse, olo popanda chilolezo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Akuti pamene wina wapunthwa, wina ukamazadusa umayeneka kuti ulambalalepo. Cholakwika chimene MCP chinapanga, kuchosa achitetezo kwa malemu Chilima, lero ndikuapitisa achitetezo ochulukaja ndikukasiya kwa Nick Chakwera. Zikukhala ngatinso a DPP nafenso tikupanga zomwezo, kuti kuchepesa achitetezo kwa mayi Jane Ansah nkumalowera nawonso kwinako. Kodi tizipanga choncho? Chonde, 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 ndati chonde, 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 ndagwira mwendo, ndaputa nanu. Chipani anthu achikonda icho, chipani cha DPP anthu achikonda, ndipo anthu akumwa nacho Fanta monyada, akumwa nacho mowa mokondwa. Tisachiyipise. Malingana ndi kafukufuku yemwe tapanga pa Limpopo FM, tapeza kunena kuti kampani ija ya Eastern Bridge imene inatibera ndalama ija, aini ake a kampani ndi a Lazarus Chakwera komanso achithyola. East Bridge imene inatibera ndalama za nkhaninkhani zija, aini ake ndi anthu awiriwa. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa. Kuyankhula kwanga ndinene kuti pamudzi pakamabwera msing'anga kuti azachose ufiti, ndipo anthu ena nkumati, "Iyayi, ife sitikufuna," timadziwiratu kunena kuti amenewa ndi amene akupha anthu pamudzipa. Tamvatu iMCP akuyikana commission of inquiry ichi. Inu amene mwasankhidwa, pitirizani. Mfitizi zisiyeni, zinapha Chilima, zisiyeni, zikudziwa choona chake chenicheni. Asatitayise nthawi. Inu gwirani ntchito amene mwasankhidwamo, ndipolo iwo kuti akhale mmene momwe azipangamo chani. Gwirani ntchito, mutiuze zoona zake zenizeni. Komanso tipemphe inu ya commission, wina asabwere kumbali kuni makobiri, chifukwa maso athu nde tili konko. Maso athu a Malawi tili konko kuti timve zoona zenizeni. Tikufuna anthu afunsidwe mafunso ku airport, ndipo mu commission of inquiry imene munafunika mukhalenso a aviation, afunse mafunso amene zimakhalira ku ndege. Chimachitika ndi chani kuti zikhale chonchi? Zimachitika ndi chani kuti zikhale chonchi? Zinafunikanso mu commission imeneyi, panafunika kuti anthu akhale mu aviation, ma expert a ndege akhalemo mmenemo, timuziwe amene anapanga chipongwe Chilima ndi anthu ena aja. Munali ndine chigawo chakumadzulo kuno, Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Funeni zabwino zonse, Ambuye akudaliseni. Ndi zimenezo kuchokera ku Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Amenewo ndithu anali maganizo ake ndi mmene akuionera nkhani ya Vice President komanso a President a dziko lino, kuphatikizapo zinanso zimene akamba. Ngati nanunso mungakhale ndi maganizo pa nkhani imeneyi, mutha kupereka maganizo anu mu comment box. Komanso pitirizani kupanga subscribe, like komanso share. Makoma nonse.